nyɛnaa wɔ yɛ biɛ nɛɛ, Nii Okaŋ We bii ji mɛi ni nyɛnaa. Ŋmɛnɛ nɔ ni pɛ ni wɔkɛɔ nyɛ pɛ ji akɛ shi ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ kɛ abaala gbɛ mli lɛ, Nii Okaŋ We bii ji mɛi ni jɛɔ amɛyeɔ obonu lɛ nɔ, ni amɛkɛwoɔ maŋbii atoi nɔ dani nitsumɔ jeɔ shishi. Hewɔ leebi nɛɛ wɔnaa ebua yɛ biɛ nɛɛ, ni abaaye obonu lɛ nɔ, abaagba shia he sane. Mɛi fɛɛ nɔ ni amɛle yɛ shia he lɛ, ŋmɛnɛ kɛ ole Nii Okaŋ We he sane lɛ, kɛ otsi obɛŋkɛ wɔ yɛ biɛ nɛɛ, obaana ni ole Nii Okaŋ We he sane. Bɔ ni ona ni ato mli lɛ yɛ biɛ, kɛ be lɛ shɛ, abaayi mli lɛ, ni ebaahɛle maŋbii fɛɛ shi akɛ lɛɛlɛŋ Hɔmɔwɔ be eshɛ ni ala gbɛ mli, ni mɔ fɛɛ mɔ baana. Hewɔ wɔmiikpee mɔ fɛɛ mɔ kɛmiiba Nii Okaŋ We leebi nɛɛ, okɛba ni obafata wɔhe ni nitsumɔ afee. Afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, wɔkɛɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome, bɔ ni afee ni wɔye ni wɔye lɛ jogbaŋŋ, ni efee mɔ fɛɛ mɔ fɛo, ni mɛi atsine aba he, koni wɔsɛɛ afi hu lɛ, kɛ wala yɛ, kɛ wɔnyɛ wɔfee lɛ jogbaŋŋ, kɛwo Naa Nyɔŋmɔ hiɛ nyam. Ofainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Mɔ ji akɛ, ewa ha bo akɛ okɛ mɔ kome aloo mɛi enyɔ, aloo okɛ mɔ kome ahere maŋ muu fɛɛ yiwala. Kɛ ahi ni osumɔɔ, beni wɔje shishi nɛɛ, wɔmiibi bo yɛ heshibaa mli ni oha ni wɔgbe, wɔje shishi. He fɛɛ ni hewalɛ srɔtoi aja aba, kɛha nifitemɔ wɔkɛwo bo odɛŋ. Bo nɛɛ, nitsumɔ ni ka wɔhiɛ wɔkɛwo bo odɛŋ. Mɛi fɛɛ ni wɔkpee, kɛ nibii srɔtoi fɛɛ wɔbaafee yɛ biɛ wɔkɛwo bo odɛŋ. Anɔkwa Nyɔŋmɔ, kɛ wɔ atsɔ mli, ni naagbee lɛ, wɔkɛwo kɛ yijiemɔ aha o. Bo mɔ ni oyɔɔ daa kɛyashi naanɔ. Amen. Wɔbaatsɛ ni kusum ni yɔɔ ni afee eha wɔ. Agoo, etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Baba nuumo ɛ. Yoo. Agoo, etsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni ekwɛ. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ Ju ni ma Ju. Yehowa Nyɔŋmɔ ŋka ŋwɔ ba jɔ dani nɔ awo. Yehowa, kɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ wɔtsɛ bo. Wɔshikamɔ mli, wɔnyiɛmɔ mli, wɔwiemɔ mli, wɔnitsumɔ mli fɛɛ kɛ wɔtsɛ bo. Shi ni wɔdamɔ nɛɛ hu wɔtsɛ bo ei. Ni obaye obua wɔ. Nɔ fɛɛ nɔ afee, efee omanye aha wɔ. Omanye pɛ wɔtaoɔ. No sɛɛ, wɔshia nɛɛ sɛɛ ji blu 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 blu. Ni ba dɛŋ ko nyɛnua. Nyɛkɛ jɔɔmɔ juu ajɔɔ wɔ. Wɔtsɛɛɛ mɔ ko, wɔshiii mɔ ko. Shi wɔtsɛ mɔ ko, wɔtsɛ nyɛ fɛɛ. Naa, Tɔkpɔlu, obonu baaye dɛŋ ko ei. Otɔkpɔlu baaye ko ei. Naa Kɔladu, kɔshi fɛɛ blu blu. Nyɛbaaye dɛŋ ko nyɛnua. Nyɛkɛ jɔɔmɔ juu ajɔɔ wɔ. He nɔ kɛ atsɛ mɔ kpɛti kpɛti ko baaye dɛŋ ko ei. Nyɛkɛ jɔɔmɔ juu ajɔɔ wɔ. Ehiŋmɛi ji, kɛ obaadamɔ shinaa, ni obaatsɛ nyɛ akɛ shia wulu nɛɛ. Eshɛ afi. Ni daa afi lɛ, wɔkaiɔ maŋbii lɛ, wɔna akɛ wɔyɛ. Wɔ Nii Okaŋwei wɔyɛ. Shi wɔyako sɛɛ. No ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ Ju nɛɛ ni aba La gbɛ mli nɛɛ, wɔkwɛ kwɛ. Ni afa mɛi. Ni ŋmɛnɛ atsu abote nibii amli, ni ayi ba ji mɛi. Ni abakwɛ wɔyisɛɛ. Akɛ obonu lɛ, wɔjieɔ. Dani maŋ agbeleɔ. Wɔmiikpa fai ee, shi ajɔ, ni mla kwɛ ee. Wɔmiikpa fai, alɔnte duku akafo wɔteŋ. Blɔwu ko mli lɛ, kɛ afi, no fã yɛ mli lɛ, kɛ oku lɛ kuɔ. Shi kɛ abu anaa no oku lɛ, eyi ku wɔ. No ekomefeemɔ lɛ ehiaa. No wɔmiikpa fai, wɔkɛ fɛɛ, enɛ fɛɛ, nɔ ko mɔ nɔ. Eha mɔ fɛɛ mɔ. Koni no atsɔ nɔ. Koni maŋ fɛɛ afee ekome, aya ekomefeemɔ, kɛ ofee pɛ, no mli hewalɛ yɔɔ. No mli daa nɛɛ ee, nyɛmɛi jɛ nyɛ eko nyɛnua ee, agbɛnɛ nyɛmɛi ni jɛ maŋsɛɛ kɛba fɛɛ, Yehowa akpla amɛ, ni ekɛ amɛ aba, ni wɔfee nɔ fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ, ni shidaa ni sa, wɔkɛha Yehowa. Ni afɔ wɔ aklabatsa ee, shi ajɔ ni mla kwɛ, ni wɔje bu ee, ni wɔje nu, wɔye eko wɔnu ee, wɔkɔjɔ ni ajɔ wɔ, ni tsɔ omanye juu ni afee wɔnɔ. Ona akɛ ŋmɛnɛ aha mi hegbɛ ni midamɔ Nii Okaŋwei shia onukpa, Nii Agblo Ama Sabaŋ, kɛ onukpai ni pia lɛ, kɛ Noba fɛɛ muu fɛɛ, koni miha wɔle oti hewɔ ni wɔna ekpe shi nɛɛ. Oti lɛ ji akɛ Nii Okaŋwei ni efata Kle musu lɛ he lɛ, kɛji Teshie ye afi lɛ, eyɛ nɔ pɔtɛɛ ni etsuɔ yɛ afi lɛ mli. Akutso fɛɛ akutso kɛ nɔ ni etsuɔ. Nii Okaŋwei ji shia ni yeɔ mi kɛyaa naagbee dani alaa gbɛ mli. Ni lɛ nɔŋŋ hu ji shia ni yeɔ mi dani agbeleɔ afi gbɛmlaa ehaa maŋ fɛɛ ni amɛyeɔ mi. Ŋmɛnɛ wɔna ebakpe shi yɛ biɛ ni wɔbaayi mi ni ji naagbee mi. Ni kɛ ayi sɛɛ abaala gbɛ mli akɛ mɔ ko bɛ ni eyeɔ mi dɔŋŋ. Enɛ hewɔ ŋmɛnɛ wɔna ni wɔbua he biɛ nɛɛ. Wɔteŋ mɛi babaoo wɔnu Nii Okaŋwei he. Wɔle akɛ atsɛɔ shia nɛɛ Nii Okaŋwei. Wɔteŋ mɛi babaoo jɛ biɛ. Shi shia nɛɛ mli saji pii yɛ ni wɔleee. Shi ŋmɛnɛ wɔna ni ebua shi nɛɛ, nibii babaoo yɛ shia nɛɛ ni afeɔ. Ni nibii babaoo ni yɔɔ shia nɛɛ, ni shia nɛɛ babaa de ni onuko lɛ. Nɔ ni pɛ ni mitao makɛɛ bo ji akɛ, wɔmiikpee bo kɛmiiba. Na ohe wɔ deka, na tsui, ta shi ŋmɛ otsui shi. Nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni ole yɛ shia nɛɛ he lɛ, dani obaashi biɛ ni obaaya, oni baale fɛɛ. Klɛŋklɛŋ, wɔmiida mɛi ni na nɛkɛ nilee kɛ jwɛŋmɔ akɛ wɔfeɔ nɔ ko nɛɛ daa, shi ŋmɛnɛ wɔto he gbɛjianɔ nɛkɛ, koni enyɛ ebahi ŋmɛnɛ nɔ fioo, fe tsutsu bɔ ni wɔfeɔ. Wɔmɔ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ mli, ni ŋmɛnɛ wɔna ebakpe shi yɛ biɛ, ni wɔtsuɔ enɛ nɛɛ. Ebala akɛ wɔfee enɛ, koni mɛi ni leee lɛ, ni amɛna amɛle, kɛha wɔsɛɛyinɔ ni baaba. Wɔ fɛɛ wɔna wɔle akɛ ŋmɛnɛ Ju nɛɛ ni abaala gbɛ mli lɛ, kɛ eshɛ Teshie afi ni abaala gbɛ mli lɛ, wɔtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ kɛtsɔɔ hiɛ dani be shɛɔ ni akɛlaa gbɛ mli. Kɛ eshɛ afi lɛ, akɛ akuɔ saa baa ni wɔbabua wɔhe naa, ni wɔkaneɔ wɔyi, wɔkwɛɔ akɛ namɔ eshwɛ, nɛgbɛ mɛi nɛɛ yɔɔ, nɛgbɛ mɛi nɛɛ tee. Mɛi ni hu ni taflatsɛ, ekolɛ Nuŋtsɔ bakpa amɛnitsumɔ ni akɛshi wɔteŋ lɛ, ekɛ amɛ hu wɔna wɔle. Nibii babaoo yɛ wɔhiɛ ni wɔbaanyɛ wɔfee, koni wɔkɛtswa shia he adafi ni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ. Nɔ ni fe fɛɛ, shia nɛɛ wɔŋamɔ ni wɔkɛŋaa wɔhe ji ekomefeemɔ. Ekomefeemɔ. Lɛɛlɛŋ ekomefeemɔ mli hewalɛ yɔɔ. No ji wɔŋamɔ ni wɔshwɛɛɛ he. Kɛ wɔŋa nɛkɛ, wɔkɛkaiɔ wɔhe, wɔkɛwoɔ wɔhe hewalɛ, wɔkɛwoɔ wɔhe ekãa, bɔ ni afee koni hintihinti akaba wɔteŋ eyaje yɛ shɔŋŋ. Moŋ lɛ wɔnyɛ wɔfee ekome, ni nakai ekomefeemɔ hewalɛ ko ahi mli. Nɔ fɛɛ wɔtaoɔ ni wɔfee lɛ, ni wɔnyɛ wɔfee. Nɔ fɛɛ wɔtaoɔ ni wɔtsu lɛ, ni wɔnyɛ wɔtsu. Faikpamɔ ji akɛ, nyɛmimɛi hii kɛ yei fɛɛ ni yɔɔ sɛɛsɛɛ, amɛnu nifeemɔ nɛɛ, kɛ amɛnu lɛ, wɔbaagba wɔtsɔɔ amɛ bɔ ni afee koni shia nifeemɔ akɛ amɛbaata sɛɛ ni amɛkwɛ bɔ ni eyaa lɛ kɛ ni amɛ hu amɛkɛ amɛhe awo mli. Ejaakɛ wiemɔ ko kɛɛ, nilee bɛ mɔ kome yitso mli. Nilee ebɛ mɔ kome yitso mli. Ni no hewɔ kɛji wɔbua wɔhe naa nɛkɛ, no wɔnyɛɔ wɔgbaa sane, wɔnyɛɔ wɔtsɔɔ wɔsusumɔi, wɔnyɛɔ wɔkɛ ŋaawoo srɔtoi baa, ni wɔbuaa fɛɛ naa. Kɛkɛ wɔnyɛ wɔkɛtsu shia he nii. Kɛ wɔye afi lɛ wɔgbe naa, baagbɛnɛ enɛ lɛ hu lɛ wɔbaakwɛ koni no hu wɔna bɔ ni wɔbaabua wɔhe naa wɔha wɔkane wɔyi. Ni nibii ni wɔkɛshwie wɔhiɛ, nibii ni wɔto ni wɔbaafee fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔna he sanegbaa. Gbɛjianɔtoo baaba he, koni bɛ agbɛnɛ wɔkwɛ gbɛ nɔ ni wɔbaatsɔ, ni nibii ni jwere wɔhiɛ ni wɔtaoɔ akɛ wɔfee, ni kɛ nyam baaba shia, ni abaale shia fe bɔ ni ale lɛ aha, koni wɔnyɛ wɔfee enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ. Wɔgbɛkpamɔ ji akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe baawo mli. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe baawo mli. Yɛ wɔ fɛɛ wɔnajiaŋ kɛ weku yitso najiaŋ lɛ, miida mɛi fɛɛ shi. Miida mɛi fɛɛ shi babaoo, wɔ fɛɛ wɔyiwaladɔŋŋ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Kɛjɛ onukpa nɔ aahu kɛba gbekɛ kwraa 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 nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ, wɔbi eye he bɔ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ nɔ ni etsu kɛwa shia yɛ gbɛ ko nɔ, yɛ gbɛ srɔtoi babaoo nɔ. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi babaoo, wɔkɛɛ Naa Nyɔŋmɔ ajɔɔ wɔ fɛɛ. Koni wɔnifeemɔ nɛɛ, akɛ wɔje shishi lɛ, wɔtsɔ mli shweshweeshwe, ni wɔgbe naa shweshweeshwe kɛ omanye ni tswa, omanye afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Te mɛi pii ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, akɛ Nii Okaŋ We biɛ, wɔle shia sane. Wɔhe ni wɔshɛ blema sane ji nɔ ni abaagba wɔ. Kɛ ohiɛ opɛŋ yɛ ohe lɛ, kɛ owolo lɛ, koni ojie efɔ shi. Ni bo hu ŋmɛnɛ okase nii. Kɛ agbe naa, mɛi ni tswa okonu lɛ ha wɔ, baatswa hu. Kɛ, wɔnyɛfainɛ nyɛha wɔ kɛ nyɛtswa akpe a. Atsɛɔ mi Nii Abaŋ Okai. Mɔ ko baabi akɛ, te wɔmiitso hu? Lɛɛlɛŋ, wɔnuumo, ni ji Nii Okaŋ Kwadwo ni bato shia nɛɛ, ekansowa tuuntu damɔ shi nɛɛ. Bianɛ wɔmiibua shia fɛɛ, kansowai kɛ shwushwuu kɛ dada nɔ wɔshɛ bianɛ nɛɛ. Lɛɛlɛŋ, Nii Okaŋ Kwadwo lɛ, Ganyo krɔŋŋ ni, ni esɛɛ jɛ Ga. Ga ni ejɛ blema sɛi ni awo ji shika sɛi ni awo lɛ, akɛtee Anɛhɔ, no sɛɛ nyiɛ, ni aje Anɛhɔ, shi jeee Ayigbenyo ni. Nakai bei amli lɛ, amɛji oblahii kakalɔ. Amɛjɛ Ga, amɛtee amɛyawo sɛi nɛɛ. Shi ele Okwai nitsumɔ waa, hewɔ ni etee jɛmɛ, ehiɛ ya mɛ. Ni shi wa, nɔbatsɛ ni. Kɛ akɛɛ nɔbatsɛ, mɔ ko ni kaplɛ bɛ edɛŋ. Etsu nii saŋŋ yɛ jɛmɛ, ehi jɛmɛ. Hewɔ ehiɛ wa lɛ naa sɔŋŋ, amɛto lɛ lumɔ. Ni ji maŋtsɛ nɛɛ, yɛ Anɛhɔ. Ehi jɛmɛ aahu agbɛnɛ eshɛ. Enɛ sane kɛ, ena he fatalɔ ni efee weku. Lɛ hu akɛ nɔ ko tamɔ nɛkɛ lɛ nɔ, ni ega, esɛɛ jɛ Ga hewɔ sane ba. Ni blema nyɛmɔ anyiɛ, akɛ eye lumɔ. Kɛ eba hu ni eba ona akɛ lumɔ diɛŋtsɛ miiba. Hewɔ enyiɛ. Nuumo lɛ bɔ ehe mɔdɛŋ saŋŋ. Etee Jɛŋɛ We shia. Ni ekɛ amɛ na tsakpa yɛ jɛmɛ. Nuumo lɛ be ni eyɔɔ akɛ onukpa hewɔ, etaaa sɛi fɛɛ sɛi nɔ. Shi atere sɛi kɛnyiɛ ehiɛ. Hewɔ sɛi ni atere kɛnyiɛ ehiɛ, eshi ekome yɛ Jɛŋɛ We shia mli. Akɛ oo, ni amɛfee nyɛmimɛi agbɛnɛ, yɛ mli akɛ ebaafra nuumo lɛ, ni Jɛŋɛ lɛ, bɔ ni afee ni enyɛ eta nɔ. Hewɔ eshi sɛi ekome yɛ jɛmɛ. Hewɔ kɛ amɛ yɛ tsakpa. Ni be fɛɛ be ni ebaaba mli akɛ Nungua mɛi, amɛbaaya amɛ oyibi yɛlɛ yeli lɛ, belɛ esa ni nakai sɛi, Nii Okaŋ We bii aya jɛmɛ ni afata amɛhe kɛha kusum lɛ, ni wɔfeɔ bianɛ. Lɛɛlɛŋ, ni nuumo lɛ jɛ jɛmɛ, ebashɛ Teshie. Nakai bei amli lɛ, Ni mɔ ŋgbashi ji bɔ ni yɔɔ. Ni akɛ gbɛnaa ni ehiɛ kɛ gojoo ni eyɔɔ hewɔ, etsi ebɛŋkɛ lɛ ni eyaŋa lɛ. Te eŋa lɛ, lɛ hu ekɛ lɛ yafee naanyo jogbaŋŋ akɛ Gamɛi. Yɛ mɛi nakai bei amli lɛ, nuumo ni ji, mɔ ni ji wulɔmɔ ni yɔɔ nuumo tsi lɛ, ekɛɛ nuumo gbɛja. Hewɔ esa ni ofata wɔhe yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔtsi abɛŋkɛ Obene We. Obene We shia, jɛmɛ aha nuumo etsu yɛ. Ni ebaji akɛ Obene shɔ biɛ, jenamɔ egbee mli, ni wɔbɛ esa ni ena wɔhe ko yɛ jɛmɛ. Obene We shia, jɛmɛ nuumo nɛɛ bahi. Ni ehi jɛmɛ, agbɛnɛ nyɛmimɛi ni yɔɔ Ga, kɛ ni fɛɛ, anu akɛ nuumo yashɛ biɛ ajɛ Ga aba. Ni aha lɛ shikpɔŋ akɛ bɛ esa ni ebɔ mɔdɛŋ ni efee asese. Hewɔ eje shi kɛjɛ Gɔŋ nɔ, ema shia yɛ Gɔŋ nɔ, shia mli wɔtsɛɔ nɛɛ yɛ, ni Okawe Gɔŋ nɔ. Ema shia jɛ jɛmɛ eyɔɔ. Nakai bei amli hu lɛ, ni eba, nuumo ŋgbashi eha lɛ obonu. Ni obonu ni aha lɛ, biɛ fɛɛ akrate yɔɔ, biɛ ni wɔta nɛɛ fɛɛ akrate. Ni wɔmɛi basɔmɔ lɛ. Ejaakɛ enɛ shika yɔɔ, jeee mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ. Wɔmɛi ni ba ni abasɔmɔ lɛ, ebaa akɛ abaahu biɛ nɛɛ akrate, ni ja, be ni ja ohiɛ mɛi ni ni shi wa. Ni eha akɛ akrate abaahu fɛɛ, ni ebafee nɛkɛ asese nɛɛ yɛ biɛ. Nuumo abɔ mɔdɛŋ, be ni ebahi shi lɛ, ena akɛ, be ni nii lɛ yɔɔ lɛ ha, maŋ ni bakɛya dɔmɔ. Mumɔ fɔji kɛ nibii ba maŋ mli, lɛɛlɛŋ bo yoo ko awo tere, ni okɛ bo tee. Shi ekɛɛ ebaasa naa, ni enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ sa afo. Hewɔ hewalɛ ni ehiɛ hiɛ, ekɛɛ eko tee Teshie Sango lɛ naa. Ni eshi eko yɛ jɛmɛ ekɛsa maŋ naa. Ekɛɛ eko lɛ hu tee Gbɛnta, lɛ hu ekɛsa naa. Ekɛɛ eko lɛ hu tee, ni wɔtsɛɔ jɛmɛ Okɛsekɔŋ. Ni lɛ hu ekɛsa naa. Naagbee nɔ, ekɛtee ŋmɛnɛ, ni be ni atsɛɔ jɛi Spintex lɛ, ekɛɛ ekɛbɔle maŋ. No nɛkɛ maji, mumɔ fɔji ni ba maŋ mli ni ekpata maŋ hiɛ, ni Okaŋ Kpajo, ebasa fɛɛ naa. Ni ebahu lɛ, ebawo shwie, ni ebɔ mɔdɛŋ waa. Ni hewɔ, Okɛsekɔŋ jɛmɛ ni afee lɛ kɛ ni ebawo sane, bɛ abɔ he mɔdɛŋ, ni eba, ekɛ yoo yi shi. Ni ebɔ haaji, kɛ nibii nɛɛ fɛɛ fɔmɔ. Efɔ haaji saŋŋ. Ni hewɔ, ebɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ. Ni ji nuumo lɛ ni yɔɔ jɛmɛ loo nɔ, ni ji Okaŋ Kpajo lɛ. Lɛ, be ni mɛi ba biɛ, ni abagbɛ naa kɛ shika sane, afee ni ahu lɛ, ebaakɛɛ bɛ esa ni ebɔ mɔdɛŋ ni ena asafoatsɛ. Bɔ ni afee ni afee he. Kɛ awo mɔ ko asafoatsɛ, ebɛ kakalɔ. Hewɔ lɛ klɛŋklɛŋ ji mɔ ni to asafoatsɛ yɛ Teshie. Ni kɛ aba, ni lɛ hu kɛ efã ba asafoatsɛ nyiɛ ehiɛ. Hewɔ nuumo lɛ, lɛ klɛŋklɛŋ bato asafoatsɛ yɛ Teshie. Ebɔ mɔdɛŋ. Hewɔ nuumo ni ji wulɔmɔ, ni ji nuumo tsi lɛ, ekɛɛ oo, kɛji abaakɛɛ abaaye afi loo nɔ, akɛ nuumo lɛ hiɛ obonu kɛ nibii lɛ, bɛ efee nɔ ko tamɔ ni akɛtswa adafi. Akɛ oo, bɛ kɛ ashwie nɔ, bɛ esa ni ko eba esa ni abi shia. Akɛ oo, mɛni ba ni wɔnu obonu lɛ gbɛmɔ nɛ? Hewɔ obonu lɛ kɛ abaaye afi loo abaala gbɛ mli lɛ, lɛ klɛŋklɛŋ akɛ nakai hewalɛ ha lɛ ji maŋ kɛha lɛ. Ebaashwie obonu lɛ nɔ, obonu lɛ nɔ. Obonu lɛ kɛ egbɛi yaa, Okaŋ Kpajo. Ko egbɛi Kojo ni, shi egbɛi mɛni ayi dani wɔfee, egbɛi amɛtsɛɔ Kojo akɛ Kpajo. Hewɔ bɛ Nii Okaŋ Kpajo ji mɔ ni wɔfɛɛ wɔle lɛ. Kɛ Nii Okaŋ Kpajo shwie nɔ nɔ, esa ni mɛi aba ni ababi nɔ ni yaa nɔ. Ekɛɛ agba akɛ oo, lɛɛlɛŋ, nuumo ntɔ, mɛni baatsu nii aloo abaafee kusum yɛ biɛ. Kɛkɛ mɔ fɛɛ mɔ etee jɛmɛ, obonu lɛ gbɛ. Hewɔ bantɔ nɔ loo nɔ, akɛ obonu lɛ bua maŋ naa. Bianɛ shi wɔta nɛɛ loo nɔ, blema paa nɔ wɔtsa, jeee nɔ ko he ni wɔmiifee. Eyɛ kɛjɛ blema ni Nii Okaŋ Kpajo lɛ, kɛ abaaye afi lɛ nɛkɛ, ni gbi ni ji Ju lɛ ni akɛfɔ lɛ hu hewɔ adumɔ nɔ. Ehe naa emliŋtsɛ. Eyi obonu lɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, ha eyi obonu lɛ. Ni maŋ muu lɛ fɛɛ ana akɛ oo, bɛ ewo so maŋ, ejaakɛ akɛ nakai hewalɛ ha lɛ. Lɛɛlɛŋ, wɔtsuɔ nɛkɛ nii nɛɛ kɛjɛ blema. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ tuuntu loo nɔ, mɛi ni le lɛ, wɔtaoɔ mɔ fɛɛ mɔ ale akɛ oo, jeee nɔ ko ni wɔkɔ, loo wɔmiiba yɛ maŋ dɛŋ. Shi kɛjɛ blema, nakai ji bɔ ni wɔyaa lɛ. Lɛɛlɛŋ, ni eba shia, shia nɛɛ mli lɛ, ŋmɛnɛ gbɛtɛ nɔ ni wɔji yɛ jɛmɛ. Efee ni shika yɔɔ, baaku wɔtsɛɔ lɛ Arɔke. No sɔŋŋ ji nɔ ni tsa shia nɛɛ mli. Ni ekwɛ biɛ fɛɛ, Arɔke kɛ, ni wɔtsɛɔ lɛ, Arabata bia mli ni Nyɔŋmɔ nɛɛ diɛŋtsɛ kɛ oba biɛ, obaana Arɔke. Arɔke lɛ, anunyam sɔŋŋ ni. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔfee. Kɛ oba shia bantɔ nɔ, bantɔ nɔ, kɛ ota Arɔke, kɛ mitee tsu nɛɛ sɛɛ nɔ, matsi Arɔke kɛba, Nii Okaŋ We shikpɔŋ sɔŋŋ nɛ. Hewɔ Arɔke yɛ nɔ. Wɔ fɛɛ wɔshihilɛ ni wɔfee, Nii Okaŋ We fɛɛ shikpɔŋ nɔ. Kɛ ole nɔ ni Arɔke yɛ, ya do ya bi. Obaana eko yɛ Nii Okaŋ We biɛ shia. Atsɛɔ Arɔke. Tso nɛɛ ni ma shi lɛ, yɛ wɔshinaa shi lɛ. Mɛni ni yɔɔ kɛ apaa lɛ. Ŋkpoo, ekɛɛ ebaawo pii. No Agbomi tso ni ma shi lɛ diɛŋtsɛ. Ewoɔ babaoo, ewoɔ babaoo. Bii sɔŋŋ, kɛ shika sɔŋŋ. Baa ni tsulɔ shi nɛɛ jɛ kwraa lolo. Too ni bakpe wɔ fɛɛ, kɛ amɛfɔ, afɔ enyɔ kɛ etɛ. Wɔshia nɛɛ tuuntu lɛ, lɛ nɔ ba shia nɛɛ. Hɛɛ, kɛ mɔ obɛ shika, ni oba ni Okaŋ We biɛ nɛɛ loo nɔ, lɛ shika obaana. Lɛɛlɛŋ kɛ okwɛ wɔbanaa ni pɛtɛ wɔsɛɛ nɛɛ, wɔnuumo lɛ ta shi, ni mɔ ko so ehiɛ. Shika futuru lɛ ni wɔtsɛɔ lɛ shika tsuru lɛ, no sɔŋŋ etee ni ekɛba. Hewɔ nakai bei amli hu lɛ, mɛi ni baaba ni ahe nyɔji kɛ nibii lɛ, ao, obi nɛɛ etsɛ, mɛɛ oba, shika he hiaa bo nɔ kɛ yaa nɛɛ, eyaakpite ko aha bo. Kɛ akɛ gbi ka yi shi. Hewɔ nakai ji bɔ ni efee, ebaawa Teshie waa kɛ shika. Ni eba mli akɛ onɔ ko tɔŋ nɔ bɛ esa ni abɔ mɔdɛŋ ni atsi lɛ, atsi abɛŋkɛ maŋtsɛ, wo mɔ ni kɛ o maŋtsɛ, daabi, eyeee maŋtsɛ. Shi kɛ maŋtsɛ moŋ ni etaoɔ ni wa mɔ ni baawa maŋ, lɛ ebaawa. Hewɔ shika, ni ji shika, lɛ wɔyɛ gbɛ shia nɛɛ mli. Hewɔ oblahii kɛ oblayei fɛɛ, kɛ otaoɔ ni ofɔ haaji ni ona shika hu lɛ, ba ni Okaŋ We shia mli. Kɛ okɛ nuu ba shi biɛ nɛɛ lɛ, haaji aba hu abaawe oshia. Nuumo lɛ, enyiɛ jogbaŋŋ. Akɛ enine jɔ, ni ebaatselɔ nii lɛ, ebaawa maŋ jogbaŋŋ. Ehe shikpɔji yɛ he babaoo. Ebɔ mɔdɛŋ. Nɔ ni yɔɔ mli bianɛ loo nɔ. Kɛ obaanu nɔ ko ni atsɛɔ jɛi Ayi Mensah, Ayi Mensah. Kɛ Gamɛi ko eja, ni Okaŋ Kwadwo maŋ ni. Ebɔ mɔdɛŋ, Ayi Mensah. Eko hu yɛ etsa nɔ. Ajɛ atsɛɔ jɛi Blekusu. Shi shia bɛ jɛ atsɛɔ jɛi Asabe. Asabe lɛ, lɛ ni Okaŋ Kwadwo lɛ nɔ ni. Hewɔ kɛ mɛi gbɛ wie akɛ mli lɛ wɔmaŋ ŋmɛjɔ, wɔmaŋ ŋmɛjɔ, wɔŋkpa amɛ. Ni amɛma amɛnɔ, kɛ wɔma onɔ ama. Wɔfee lɛ glass sɔŋŋ. Akɛ shika tsɛmɛi ewu amɛhe nɔ. Hewɔ ni Okaŋ We lɛ, nɔ ni wɔjɛ, ni kɛ aye afi lɛ, ana wɔ, gbɛnaa nuumo lɛ, ni mɛi ji lɛ kɛha wɔ, wɔ nuumo lɛ ji enɛ, akɛ wɔshwie bo nu lɛ nɔ. Amaga ni yɔɔ jɛmɛ hu lɛ hu, ni ebɛ tɛlɛ amaga kɛ, ema shi na shi. Lɛ ji ni wɔkɛfeɔ nakai kusum lɛ. Jeee wɔŋ ko naa fo, lɛ too loo lakpa fee nɔ. Lɛ efee ni eyɔɔ, lɛ jɛmɛ eyɛ. Ni kɛ okwɛ wɔshia kɔla, eyɛ futaa, wɔhiɛ diŋ. Hewɔ ni Okaŋ Kwadwo lɛ, ebabɔ mɔdɛŋ eha maŋ. Hewɔ fioo ni magba nyɛ yɛ he nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Afi oo, afi. Afi nɛɛ. Ji Nii Bɔte Kwei Ayi. Ofainɛ, nyɛhaa wɔ. Asafoatsɛ Taki Onaa, Onaa Ba, ofainɛ. Nii Bɔma Alabi, Bɔma Alabi Pɛpɛɛpɛ. Nii Bɔte Fioo, Bɔte Kwei Afadi Nsuro, ofainɛ. Lɛ ji Nungua Ŋkpɔ Maŋtsɛ. Ŋkpɔ Maŋtsɛ. Agbɛnɛ wɔ Teshie Otsiami Obiɛ. Ofainɛ. Ofainɛ, wɔmiiba manye yɛ nyɛdɛŋ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Bɔŋmai Alabi Pɛtɛmpɛ the fourth. Mishɛ wiemɔ fioo ni yɔɔ ha tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi kɛ wɔnyɛmimɛi Teshiemɛi ji ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Wɔmiikpa nyɛ fai, wɔ fɛɛ nyɛhaa wɔfea ekome yɛ Ga Adaŋme ni wɔyɔɔ nɛɛ, ejaakɛ wɔmiikpe sɛɛ yɛ Ga Adaŋme. Special, wɔnyɛmimɛi Nungua, Teshie, La, Ga. Daa gbi mansɔ, ejɛ maŋtsɛyeli, taflatsɛ ole akɛ oyeee maŋtsɛ. Aloo ojɛ maŋtsɛ tɔkpaa mli because of kutumpɔɔ kɛ abla hewɔ. O-force akɛ obaaye maŋtsɛ, ni okɛ shika yaye maŋtsɛyeli. Enɛɛmɛi jwaa wɔmaŋ. Wɔmiikpa fai ni wɔnyɛmimɛi Nungua, Teshie, La, Osu, Ga, nyɛhaa wɔfea ekome, ejaakɛ be ni wɔgbɛi egbo yɛ wɔnyɛmimɛi Ashantimɛi ahiɛ lɛ, enaa wa. Taflatsɛ, taflatsɛ, kɛ nɔ ko ba, nyɛhaa wɔwole asɛɛ wɔtara shi ni wɔwia. Miji afai akɛ mawo nɛkɛ ŋaa kuku nɛɛ akɛ wɔkwɛ akɛ ebaawa wɔ lo. Kɛji Nii Okaŋwe ji mɔ ni shwieɔ minɔ dani ala gbɛ mli lɛ, belɛ taflatsɛ, taflatsɛ, Nii Okaŋwe gbɔmɛi pɔtɛɛ ji amɛ. Masumɔ akɛ nɛkɛ kusum nɛɛ, kɛ ebaahi lɛ, wɔtswa he ŋoŋo jogbaŋŋ ni Nii Okaŋwe bii fɛɛ efee he ni amɛyɔɔ. Nɛkɛ gbi nɛɛ amɛkɛkafee shwɛmɔ. Shia ni ayi kɛ ebaahi po akwɛ roofing nɛɛ, ni asumɔ ni aye he odase. Ŋaawoo fioo ni mikɛha shia nɛɛ. Nɔ ko pɛ ni miba ni mina ni minyɛmi nuu lɛ wie he, ni misumɔɔ ni mawie ji, ŋoŋotswaa ni ewie kɛha nɛkɛ kusum nɛɛ. Ji lɛ mli lɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ pɛ ji, kɛ oyɛ bu mli, loo bo akɛ oyɛ jɛi, mɔ ko enaŋ bo akɛ oyɛ jɛi. Loo mɔ fɛɛ mɔ, onukpai wie moŋ akɛ ogbokwɛ nɔ bi ole mɔ. Loo nɔ ni yɔɔ feemɔ pɔtɛɛ kɛ mɔ minɔshwiemɔ nɛɛ, lɛɛlɛŋ mifee minyɛmi lɛ sɛɛ, esa ni atswa he adafi jogbaŋŋ, ni afee lɛ nɔ ko agbo, ejaakɛ wɔnu wɔna. Loo makpa mɔ fɛɛ mɔ fai yɛ Nii Okaŋwe kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya, atswa he ŋoŋo ni atara shi ni akɔ plan ni abaanyɛ akɛfee lɛ jogbaŋŋ, koni Nyɔŋmɔ dromɔ naamu lɛ, no moŋ atsɔɔ wɔ Teshie maŋ nɛɛ afi yeli moŋ. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni miwie, kɛ oyɛ bu mli ni obu akɛ oyɛ jɛi, mɔ ko enaŋ. Loo esa ni wɔtswa he adafi jogbaŋŋ. Tsɛmɛi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nii Okaŋwe bii ahewɔ mita shi kɛha odaseyeli. Mikɛjɛ tsutsu loo be ni mifɔmɔ mli kɛjɛ migbekɛbiiashi kɛbashi ni miyɔɔ nɛɛ, mile akɛ Nii Okaŋwe bii lɛ, amɛ amɛyiɔ obonu nɔ. Ni akɛgbeleɔ gbɛmlilaa naa dani amɛ nɔŋŋ amɛyiɔ. Ni akɛgbeleɔ gbɛmlilaa nɔ. Fioo ni mitaoɔ ni makɛɛ ji, Nii Okaŋwe bii nɛɛ amɛyɛ ekome waa. Kɛ mɔ ko ajɛ he ko ni ebaatɔtɔ amɛnaji lɛ, makpa fai akwɛ ni nakai tɔmɔi fɛɛ aya sɛɛ. Nɔ ni amɛfeɔ nɛɛ, amɛfee kɛha bii komɛi ayinɔ ni baa nɛɛ, koni wɔsɛɛ efee odase. Mɔ ko kɛ amɛ play nɔ ko yɛ Teshie ni wɔyɔɔ nɛɛ, shi amɛyɛ Teshie mli jogbaŋŋ. Kɛ mɔ ole nɛɛ, tamɔ bɔ ni amɛwie kɛtsɔ hiɛ akɛ amɛbabɔ mɔdɛŋ yɛ Teshie hewɔ, amɛyɛ Teshie mli jogbaŋŋ jogbaŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ jɛ he ko ni jogbaŋŋ Teshie nɛɛ, wɔbɛ gbɔmɔ yɛ biɛ nɛɛ. Fioo ni mikɛha maŋbii ji, afi nɛɛ ni aye loo nibii ni wɔbaafee nɛɛ yɛ afi nɛɛ mli lɛ, kɛ mɔ ko atsɔ naa, mɔ ko afee mɛnɛ, osu oyi blɛoo. Nɔ ni afee tamɔ nɔ ji oyi kɛjɛ mli. Tswa ni omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba oo. Ji wɔ fɛɛ wɔgbɛi kome. Tswa, tswa, omanye aba oo. Klɛŋklɛŋ miiha hiimeji, yeimeji fɛɛ miiha nyɛ omanye. Ni miiba omanye hu kɛjɛ mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ. Atsɛɔ mi akɛ Nii Awudu Kwei, mijɛ Nii Okaŋwe shia nɛɛ mli, mifata onukpai. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, efee jeee nɔ ko srɔto. Shi efee nɔ ko srɔto hu. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ Nii Okaŋwe, wɔji mɔ ni wɔshwieɔ obonu nɔ ni akɛlaa gbɛ mli. Nii Okaŋwe, wɔji mɔ ni wɔshwieɔ obonu nɔ akɛgbeleɔ gbɛ mli. No ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, ekomefeemɔ ni wɔkɛɛ akɛ, ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ, no nɔŋŋ hewɔ wɔbabua ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome, koni maŋbii, wɔ Teshie maŋbii, mɛi ni jɛ shɔŋŋ shɔŋŋ kɛ fɛɛ ale akɛ Nii Okaŋwe amɛyɛ ekomefeemɔ lɛɛlɛŋ. Wɔmiiba nɛkɛ ekomefeemɔ omanye nɛɛ yɛ hiimeji adɛŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ ŋmɛnɛ, wɔfee yɛ suɔmɔ mli, ekomefeemɔ mli, ni wɔ fɛɛ nɔ ayara nɔ fɛɛ pɛ. Okɛɛ maŋsɔ ko bɛ mli, wɔbɛ, okɛɛ mɔ ko bɛ yɛ maŋ nɛɛ mli, wɔ mɔ ko hu akato wɔnaa, mɔ ko hu kɛ wɔ akabe. Wɔfee ekome, ni wɔkɛye afi lɛ, ni wɔgbɛnaa kɛ miishɛɛ. Tswa, omanye aba oo. Nii Laryea Efaana, Otublohum the fourth, mi ji asafoatsɛ ejwɛ nɔ yɛ shia nɛɛ. Nii ni Nyɔŋmɔ etsu eha wɔ, wɔbaada lɛ shi aahu akɛ ekɛ wɔ saa mli lɛ, Nyɔŋmɔ duromɔ naa, ekɛ duromɔ eduro wɔ, wɔbaada lɛ shi. Shia nɛɛ sane lɛ, eyɛ fɛo paa. Fɛo ni fɛo afeɔ lɛ. Wɔshwie nɔ nɛɛ, agbɛnɛ, kɛ wɔgbe naa, wɔshia maŋ, maŋ baatsu ekusum jogbaŋŋ. Ekɛfee toiŋjɔlɛ. Toiŋjɔlɛ ataoɔ ei. Toiŋjɔlɛ, wɔ fɛɛ gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Wɔmiikpa fai. Ni wɔshwie obonu nɔ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ afee omanye aha Teshie fɛɛ. Esa akɛ wɔkɛ ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Bɔ ni afee, kɛ wɔfɔ̃ naa lɛ, wɔya wɔhiɛ oo. Tswa, ni omanye abla wɔ. Ajɔɔ mɔ ni le shidaa. Ni esa pɛ akɛ esa ni wɔda shi. Klɛŋklɛŋ wɔkɛ shidaa baaha Tsɛ Ofe lɛ. Akɛ lɛ duromɔ naa ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔbakpe yɛ Nii Okaŋwe shia nɛɛ. Jeee wɔhewalɛ naa, jeee wɔnilee naa, shi Nuŋtsɔ duromɔ kɛkɛ ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ efee duromɔ eha wɔ. Shidaa ni ji enyɔ ebaaya wɔ onukpai lɛ, naanɔbii ni wɔfɔ nine ni wɔtsɛ amɛ. Wɔkɛ shidaa kpele miida nyɛ shi akɛ be ni wɔfɔ nine ni wɔtsɛ nyɛ, nyɛkpokpoo nyɛsɛŋ. Shi nyɛkɛ miishɛɛ kɛ ekomefeemɔ ehere wɔ, shi wɔnifeemɔ nɛɛ, ni wɔmiida nyɛ shi akɛ tsakpaa, wɔtsɛmɛi ji nyɛ, tsakpaa ni ka wɔ kɛ nyɛ teŋ lɛ, wɔbaakpa fai ni ehi jɛi nakai nɔŋŋ. Bɔ ni afee kɛji nɔ ko ni wɔnaaa naa, ni wɔgbee foi wɔbanina nyɛ, ni nyɛfua lɛ atuu nyɛha wɔ. Nɔ ni ji etɛ, wɔkɛ shidaa ha, mikɛ shidaa ha shia nɛɛ bii fɛɛ, titri lɛ mɛi ni to nɛkɛ gbɛhe, ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔshitramɔ nɛɛ fee srɔto ko, ni wɔhe fee fɛo fe daa nɔ ni yaa nɔ. Shi afi nɛɛ nɔ efee krabɛhwɛ akɛ maŋbii fɛɛ abakwɛ, ni amɛkɛfee nikasemɔ, awie atsɔɔ wɔ babaoo yɛ nifeemɔ nɛɛ mli. Hewɔ wɔkɛ shidaa ha shia onukpai fɛɛ, kɛ shia bii fɛɛ ni yɔɔ Nii Okaŋwe, kɛ Nii Okaŋwe bii, mɛi ni tee sɛɛ ni kɛbashi ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, obonu adaruma, amɛna, amɛle nɔ ni yaa nɔ yɛ Nii Okaŋwe. Wɔ fɛɛ wɔtswa amaniɛ aba nɛ. Shidaa kɛ yijiemɔ aha bo pɛ yɛ ŋwɛi flooflo. Akɛ onine jeɔ nitsumɔ kpakpa shishi, ni okɛwaaa gbɛ, shi ogbeɔ naa jogbaŋŋ. Lɛɛlɛŋ wɔtsɛ bo kɛjɛ shishi, owoko wɔ hiɛgbele, oduro wɔ kɛ hewalɛ, oduro wɔ kɛ ekomefeemɔ, oduro wɔ kɛ toiŋjɔlɛ, oduro wɔ kɛ hiɛyaa, wɔhiɛ esɔ he. Nɔ ni wɔkɛɔ bo Tsɛ kpakpa ji akɛ, leebi nɛɛ kɛ sane teŋ nɛɛ, wɔkɛ shidaa eha bo pɛ. Wɔda bo shi, wɔtsɛ kɛ wɔ Nyɔŋmɔ, wɔda bo shi, wɔbobaahe kɛ wɔmɔɔ. Wɔda bo shi Nyɔŋmɔ, mɔ ni oyeɔ oshiwoo nɔ. Ni kɛ obue gbɔi hiɛ kɛ amɛhiɛ yaafo lɛ, otsɔko osɛɛ ehako amɛdaaŋ. Lɛɛlɛŋ, ŋmɛnɛ hu ofee eko eha wɔ. Wɔhiɛ esɔ he, wɔda bo shi. Nɔ ni wɔkɛɔ bo ji akɛ, kɛji bo okpala wɔ kɛba biɛ, kɛ wɔnyɛ wɔbashɛ biɛ. Enɛ wɔhiɛ wulu ni kpala wɔ kɛba biɛ, ekpala wɔ fɛɛ kɛya wɔwei amli. Nuŋtsɔ, mɛi ni baatsu nɔ ni eshwɛ hu yɛ odɛŋ, fatamɔ wɔ fɛɛ wɔhe. Jiemɔ wɔ kɛjɛ oshinai amli. Jiemɔ wɔ kɛjɛ kpatu gbele mli. Bo mɔ ni okɛ wɔ je afi hee shishi nɛɛ, kɛ wɔ agbe afi lɛ naa. Mɔ ko akalaaje yɛ afi lɛ mli. Nɔ akanyɔ mɔ ko yɛ afi lɛ mli. Mɔ ko akato kpa yɛ afi lɛ mli. Akafo mɔ ko nine loo mɔ ko nane. Oshina ko akashina mɔ ko. Shi moŋ lɛ ohejɔlɛ afee wɔnɔ. Oshwelimɔ afee wɔnɔ. Osuɔmɔ afa eha wɔ. Nɔ ni wɔkɛɔ bo Tsɛ kpakpa ji akɛ, bo mɔ ni Nuŋtsɔ okɛ wɔ eye ŋmɛnɛ gbi lɛ jogbaŋŋ, kɛ wɔ agbe nyɔɔŋ nɛɛ hu naa, ni okɛ wɔ agbe afi lɛ naa. Nɔ fɛɛ nɔ ni oto eha wɔ akɛ Nii Okaŋwe, nɔ fɛɛ nɔ ni oto eha wɔ akɛ aŋkro aŋkro lɛ, duromɔ wɔ jwɛŋmɔ, duromɔ wɔ kɛ nilee, duromɔ wɔ kɛ niiashɛkɔmɔ mumɔ, ni oduro wɔ kɛ shɔŋŋ ninamɔ, ni wɔ fɛɛ wɔnine ashɛ mɔ fɛɛ mɔ gbɛfaŋ nɔ. Nɔ ni kɛɔ bo ji akɛ, okɛ mɔ ni hiɔ ŋwɛi nyɔ lɛ teemɔ he lɛ, eyi ofe lɛ hɔɔ lɛ shishi, kɛ wɔ awo ohɔɔ shishi, ni ohiɛ wulu lɛ akpɛ yɛ wɔnɔ, ni ohejɔlɛ ni fe hejɔlɛ fɛɛ, nɔ ni adesa nilee kɛ jwɛŋmɔ shɛɛɛ he lɛ, Atu wɔ gbɔmɔtso kɛ wɔsusuma, fɔbuu ko kɛ shwamɔ ko akahi, kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya naanɔ, yɛ Kristo Yesu gbɛi amli. Amen.